istume siis Helsingi lennujaamas lounge'is Espeniga , vaatame jalkat , natuke on veel lennuni aega , et praegu väljas päris suuline ja sajab lund päris kõvasti , nii et meil vist lend lükkub edasi , nii et me oleme juba 4 tundi istunud siin , et loodetavasti saame lõpuks lennukisse , aga sõit siis Rugale ja hakkab see pull pihta , nii et ootan juba huviga ja siis näeme juba Rugal . nii , tere hommikust , siis jõudsime Rugale kohale , päris külm on siin , -15 kraadi vist , tõsine talv , lund küll väga palju ei ole , aga kõik tundub , et on ilusti korras , nii et tänane plaan siis minna hommikul õit suusatama , õhtul tehnikat tegema ja siis homme pääseb äkki ühele treeningule ka veel enne võistlusi , nii et tundub huvitav , nii et vaatame , mis saama hakkab , nii et näeme peagi . Trenn tehtud siis , nagu näha , see mägi tundub seal taga päris suur , aga kindlasti üks ägedamaid mägesid meil siin kahevõistlussarjas , nii et ei , oli igati korralik esimene trenn ja ma arvan , et sai päris hea tunde , et homme hakkab juba ametlikud treeningud ja siis kvalifikatsioon või siis varuhüpe nädalavahetuseks . enesetunne on okei ja vaatab , kuidas minema hakkab , nii et igal juhul praegu on päris pull . nii et näeme peagi , tšau . nii , võistlusnädalavahetus siis tehtud Rugal . Kahjuks tuleb tunnistada , et ei olnud midagi erilist . Hüppe meil väga palju puudu . Kahjuks siin kaotasin siukse tunnetuse ja mõnusa fiilingu ära ja oli see hüppamine väga keeruline . aga jah , nii oli ja selles mõttes vähemalt täna see positiivselt võtta suusasõidu kaasa , et võrreldes eilsega , kus tekkisid krambid ja kõik läks halvasti , siis täna oli täiesti nagu ümbersünd ja oli jälle sõidutunne tagasi , nii et see , selle üle saab rõõmus olla ja noh , väga katastroof ei ole , nii et läheb edasi ja lihtsalt vaja natukene hüppetunnetus leida , et loodame järgmine edasi juba paremini , et näeme siis . meil on siin väike jõuluvibes juba , nagu näha , kuusepuu pannakse ülesse , natuke plastikust on seekord , aga jääb asja ära , sest tuleb olemine mõnusaks teha igal juhul . jõulud saabusid järsku koju . see natuke siin kuuse üles pandud ja noh , Karmen pani tähendab ja siis jõulutulesid , et siin on siuke väike vibe . Need on kõige tähtsamad , äkki tulevad päkapikud ka ? Tulla . tere hommikust . tere hommikust . 1. detsember on täna , onju ? jah . no vot , näe . ja mida ma näen ? mul on päkapikud käinud . mul polegi . sul ei olegi või ? kuidas nii ? nojah , eks see oli teile natuke vahetult vist . ülejäänud asjad . Njam-njam . sa ei tea ju , sa ei ole proovinud  tunduvad ja et see on nagu mingi Narva snickers , aga aitäh päkapikule . no meil on ilus väljas ka , onju , suvine on . nii , hommikul siis kiire puder sisse , paneme asjad kokku ja siis tegelikult juba sõit Lillehammeri poole . täna on neljapäev , homme juba reede , siis hakkavad ametlikud treeningud ja nii see plaan on , nädalavahetusel võistlused ja siis plaan Trondheimi tagasi tulla ja siin treenida veel . õnneme varsti juba sõidu peal , ma arvan , tšau . asjad pakitud , siis alustame sõitu Lillehammeri poole , vaja auto ka täie ära tankida veel , siis see on vist viimane asi , nii et hakkab pihta . hüpe on tehtud , see on smart , parem stardikoht kui eile tuleb kindlasti , et äratõukel on päris palju puud , et see on isegi hea meel , et siukse hüppega hüppab nagunii kaugele . praegu vähemalt , kui kuna tehnika ei toimi , siis tuleb kasutada enesekindlust ja lihtsalt kütta , nii et pole ideaalne hüppamine , aga lähme suht ära . tere hommikust , meil on siuke tore view .
tere hommikust! Uus päev, uued võimalused. Jan, vaata, mis Suurmägi toob. Läheb vaikselt paremaks hüppamine, kuigi ikkagi ei ole päris see, et saaks jala korralikult töösse ja mõned korralikud meetrid oli juurde, aga ei ole väga hull. Kui täna ka parem koht ei tule enne peale hüppeid, siis ma ei tea, ma ei oska midagi teha. Tehtud, hüppame veel natukene parem. Päris ikka seda ei ole, mida ootan, et ikka veitseb kõigest süksest heast hüppest vabadusest ikkagi puudu veel, aga jah, suusasõid täna. Ma ütleks ka, et tegelikult nagu halb oli, lihtsalt tempo oli algusest peale, nagu põhimõtteliselt sprintis me kõik tõusud, et lõpus lihtsalt kustusin natukene ära ja ei olnud võimeline esikümnes sõitlema. Aga jah, selles mõttes, ega mis mul puud on pigem lihtsalt hüppek praegu ja kui selle kätte saab, siis on jälle oma sõitu teha, natukene rahulikumast algust ja see on hoopis teine pilt. Saab nüüd natuke treenida üks nädalavahetus vaheti ja siis juba Ramsoni, et loodetavasti läheb kõik nüüd üles. Tere hommikus siis tagasi Trondheimis. Nagu näha, siis tulin väiksele jooksuringile ja kuna siin ütleme, et väga palju looduslikku lund ei ole, siis ainult kirme, siis ma ütlesin, et ei lähe sinna võistlusradadele seda taastavad treeni tegema, et siis pikema jooksuringi ja arvan, et on natuke parem, nii et jah, plaan siis Trondheimis olla terve nädal ja siin teha koha peal treeningud ja siis uue nädal algus Lillamäe rüppama minna ja saate edasi Ramsosse, et püsige lainel ja näeme varsti. Säge on siin jah. Vihma on ainult. Ma olen siin Trondheim. Üleval, kus me elame. Üleval saab reegelt lund ja tuled, sõidad natukene alla ja mere äärde ja väis vihma. Pull-pull, noh. Vähemalt õiged jalanud. Yes. Suur on see turg. Mega suur. Nagu terve selle keskplatsi ulat. Jou-jou! Teeme veitsin. Ei nahpan uutele suuskadele klambridel. Plaan on homme Lillamäri minna. See lüpat paar päeva ja siis Ramsos edasi kolmapäeval. Reede laupäev on võistlus ja siis on viimane võistlus enne jõule. Nüüd vaatab. Siin sai Trondheimis nädala aega nüüd rahulikult trenni teha. Loodetavasti saab hüpet taas paika ja siis juba võistlemist nautida. Näeme peagi. Thank you.